This Malaysia, I have to say it again, they are greedy and selfish. Just like what Rakyat-rakyat Papua New Guinea ini bengang yang amat terhadap orang Malaysia. Kenapa mereka sambil menyuruh orang-orang Malaysia keluar daripada negara mereka? Kenapa ya? Kalau Di Papua New Guinea, kekhawatiran atas pembalakan hutan yang masif dan tidak berkelanjutan semakin memuncak. Sebuah laporan investigatif terbaru mengungkap bahwa puluhan izin pembukaan hutan di negara itu terkait erat dengan perusahaan yang terhubung ke Malaysia, dengan berjuta-juta hektar hutan hujan tropis terancam tergerus. Laporan ini menyebut sekitar 97% izin pembukaan hutan yang kontroversial dimiliki oleh perusahaan dengan kepemilikan atau direktur berkaitan dengan warga atau kelompok bisnis dari Malaysia, yang memicu kemarahan kelompok masyarakat adat dan aktivis lingkungan. Masyarakat adat Papua New Guinea, yang hidupnya bergantung pada kekayaan hutan tropis sebagai sumber pangan, budaya, dan identitas, turun ke jalan menyuarakan protes keras. Mereka menuduh perusahaan-perusahaan tersebut melakukan eksploitasi berlebihan, mengabaikan hak atas tanah adat, dan merusak lingkungan yang mereka pelihara secara turun-temurun. Demonstran menuntut penghentian semua kegiatan pembalakan yang merusak serta pencabutan izin yang memberikan keuntungan kepada pengusaha asing sambil meninggalkan kerusakan ekologis dan sosial. Protes ini mencerminkan konflik yang lebih luas antara pelestarian lingkungan dan tekanan ekonomi dari industri luar negeri, dengan masyarakat adat bersikeras bahwa hutan bukan hanya komoditas, tetapi inti dari keberlangsungan hidup dan masa depan generasi mereka. Hutan Papua New Guinea ditarah syarikat Malaysia. this Malaysia, I have to say it again, they are greedy and selfish. Just like what they are doing to our forest. They are getting timbers logging and all this. And what are they doing for us? Tahukah anda 97% lesen penebangan hutan di Papua dikaitkan dengan syarikat pembalakan Malaysia? Penduduk mendakwa syarikat pembalakan menyalahguna permit Forest Clearing Authorities. Permit ini digunakan untuk membersihkan hutan bagi projek pertanian dan infrastruktur. It's a very quick way of grabbing land and grabbing resource in Papua New Guinea. Memang kita tahu dia diai oleh Gubernur PAN dari dulu lagi. Ketika saya menjaga orang Penan dulu, dan mereka tak betul-betul. Tapi saya tahu bahawa pihak NGO Eropah ada juga yang telah melihat apa yang kita buat. Macam tadi kita tengok Sungai Gat, Bakun, Morun, ada community based development yang dibuat oleh SCB. Kita nak ke pameran. Papua New Guinea kini berdepan tekanan untuk mengetatkan undang-undang dan memantau aktiviti pembalakan asing termasuk dari Malaysia. These Malaysians, they are greedy and selfish. Just like what they are doing to our forest. They are getting timbers logging and all this. And what are they doing for us? Malaysians are everywhere, cutting our forest. There is a map of PNG that has logging concessions everywhere. The Malaysians, all they need is the signature of the clan leader. That will open doors for them to bring all the machinery into the land, into the forest. Although the last remnants of natural rainforest is still intact, it is under threat from lobbying. FCA is a very quick way of grabbing land and grabbing resource in Papua New Guinea. The Forest Clearance Authority, the arrangement is to clear fair forests for agricultural purposes. And this is unsustainable. And not only environmental damage, but social impacts as well. Emigyo sa mibla slave blood. Somos lo bla slave blood, mibla no mibla kama slave blood. These Malaysians, I have to say it again, they are greedy and selfish.
Just like what Rakyat-rakyat Papua New Guinea ini bengang yang amat terhadap orang Malaysia. Kenapa mereka sambil menyuruh orang-orang Malaysia keluar daripada negara mereka? Kenapa ya? Kalau korang nak tahu sebab apa mereka sangat marah terhadap rakyat Malaysia, jangan lupa follow saya dulu, Octoman Fazil. Dah follow dah? Okey, jom kita masuk ke dalam cerita. Sebenarnya orang-orang Malaysia yang berada di sana disyaki terlibat dengan syarikat penerbangan hutan secara haram. Syarikat-syarikat penerbangan hutan ini yang terlibat 97% secara langsung dengan penyalahgunaan lesen yang diberikan oleh kerajaan Papua New Guinea. Mereka sebenarnya diberikan lesen untuk membuka tanah perladangan, tetapi apa yang diorang buat ini sangat-sangat tak betul. Diorang sebenarnya menggunakan lesen ini dan juga merampas tanah-tanah istiadat yang berada di kawasan tersebut. Mereka mengusir orang-orang asli di sana. Jadi orang-orang asli di sana dengan mengacukan senapang, membawa polis dan memeras ugut. Apabila tanah-tanah ini mereka dapat, mereka menebang hutan-hutan di sana dan menjadikannya tanah tandus. Sebanyak 1.68 juta hektar kawasan hutan di Papua New Guinea diramal akan menjadi tanah tandus pada masa hadapan disebabkan oleh pembalakan haram syarikat-syarikat yang berasal daripada Malaysia ini. Dan ini adalah sebab kenapa rakyat-rakyat Papua New Guinea ini sangat-sangat marah terhadap orang Malaysia disebabkan syarikat-syarikat penerbangan hutan secara haram ini. Kalau korang rasa video ini patut ditonton lagi oleh orang ramai, jangan lupa share video ini dan jumpa lagi dengan video yang seterusnya daripada saya, Octoman. Ada satu kes yang berlaku di Papua New Guinea baru-baru ini. Kes ni melibatkan pembalakan, rasuah dan eksploitasi rakyat tempatan. Syarikat ni ialah daripada Malaysia. Kes ni melibatkan lesen pertanian tapi sebenarnya helah untuk tebang hutan dan jual kayu bernilai tinggi. Media antarabangsa menyebut syarikat daripada Malaysia ini penjajah ekonomi baru di negara itu. Papua New Guinea ialah sebuah negara di timur Indonesia. 1 daripada 3 penduduknya hidup miskin. Gaji purata cuma RM400 sebulan, 4 kali lagi rendah daripada Malaysia. Bagi memajukan negara, kerajaan PNG mengeluarkan lesen Forest Clearing Authority ataupun FCA. Semudah hutan ditebang untuk dijadikan pertanian berskala besar ataupun pembangunan tanah. Tapi akhirnya lesen pertanian ni dijadikan sebagai lesen balak. Negara PNG ni pula hampir 85% penduduk luar bandar hidup dengan hasil hutan. Bila hutan ditebang, mereka hilang punca pendapatan. 97% lesen FCA ni dikawal oleh syarikat Malaysia. Lesen ni didaftarkan atas nama syarikat tempatan ataupun joint venture, tapi pemilik sebenar tetap orang Malaysia. Soalan dia, macam mana boleh monopoli sampai 97%? Di sini muncul satu kataan baru iaitu rasuah. Ini yang seperti yang disebut oleh media. Saya berlapik sikit. Sekarang ni tekanan antarabangsa semakin kuat, kebanyakan dibuat oleh NGO luar. Kawasan pembalakan dikatakan seluas 1.68 juta hektar, iaitu 2.4 saiz daripada negeri Selangor. Kerusakan hutan di Papua New Guinea kini menjadi sorotan serius dunia internasional. Hutan hujan tropis yang selama ribuan tahun menjadi penyangga kehidupan, perlahan hilang akibat aktivitas pembalakan dan ekspansi industri yang dilaporkan melibatkan sejumlah perusahaan asal Malaysia. Praktik ini dituding mengabaikan kelestarian lingkungan serta hak-hak masyarakat adat setempat. Dampaknya tidak hanya terlihat pada rusaknya ekosistem, tetapi juga pada hilangnya sumber penghidupan dan budaya masyarakat Papua New Guinea. Gelombang kecaman pun bermunculan, tidak hanya dari dalam negeri Papua New Guinea, tetapi juga dari organisasi lingkungan internasional, aktivis hak asasi manusia, hingga komunitas global yang peduli terhadap perubahan iklim. Malaysia menjadi sasaran kritik dan desakan agar bertanggung jawab serta memastikan perusahaan-perusahaannya mematuhi standar lingkungan internasional. Kasus ini menjadi pengingat bahwa kerusakan alam bukan isu lokal semata, melainkan masalah global yang menuntut tanggung jawab bersama.